Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Nisila Mukbang. Oke, hari ini aku mau mukbang spesial. Ini ada nasi kuning, aku masak sendiri ya. Terus ini ada ceker pedas. Ini ada kacang panjang mentah. Ini pokoknya spesial banget, hari spesial buat aku. Oke teman-teman, sebelum kita mulai makan, kita baca doa dulu seperti biasa. Amin. Bagi kalian yang menonton, sebaiknya ambil makanan dulu biar kita makan bareng. Aku mau minum dulu ya. Kita cuci tangan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Rasanya pas banget. Dengan bumbu seadanya ya, tapi rasanya mantap.
minumnya cuma air bening, air putih ya. Nasinya udah habis. Rasanya mantap banget, pas banget. Padahal aku baru sekali ini baru buat nasi kuning ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih kalian sudah menonton video saya, sudah ikutin channel saya. Bagi kalian yang baru mampir di channel saya, tolong bantu subscribe ya, bantu subscribe. Kritik dan saran tulis di kolom komentar ya teman-teman. Jangan lupa klik tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video aku yang berikutnya. Oke, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.